Эки ирги мен, шөөр Москва бар чыдыр мен. S7 деп бо компания чиигелделиг билеттер чарлаптарга, садып алгаш, шаай-дыр. Ам бо эрте аэропортче бар чыдырымда, орукта ажылдар кылып турар, ынчангаш 1 шак ишти орукка тырлы берген олурдувус. Харын-даа четтиге бердим. Ам бичии болгаш ужуп үнер. Улус шуут боттарының ол самолёттарынче озалдап турар, эрттирип-даа турар. Ынчангаш дыка айыылдыг таварылга болду. Медээлер көрбес, ооң соонда телевизор база көөр чай чок болгаштың. О, шуут корга бердим. Ол хире эрте дээре садып алган биледим чиде бээр ол-дур деп бодааш. Ам билет өрттенирге, келир самолётче өртээ беш катап аар болуп болур. Ынчангаш таварылга дыка айыылдыг. Эгезинде поездиже билет садып алгаш турган мен. Оон ам эжим S7 компаниязы ындыг чиигелделер чарлапкан дээрге, поездимниң биледин дужаапкаш, аай дедир Москваже 990, оон дедир кээрде 1500 акша-биле садып алган мен. Четтиге бердим. Эки-дир силер. Сонуургап көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Напитков, принесённых на борт самолёта, запрещено. Желаем вам приятного полёта. Благодарим за внимание. Чаа, ам дүрген кылдыр поездиге олурупкаш, төпче кире берейн.